Akubonakali ilandelwa imiqathango yokuqelelana eDuncan Village eziphunzana. Kuqikelelwa ukuba angapha ko-20,000 amatyotyombe akulo mmandla. Ukuzibekela bucala yinto ebonakala ingumngeni ukuba ubani angayenza. Abahlali bathi abasenathemba lokuba bayokuze bafumane iinkonzo zingundoqo ezifana nokwakhelwa kwezindlu. Ndibona ihlobo loprotector icorona apha eDuncan Village because akho kwa-social distance namagali, iikliniki soloko ziyavala. Andiboni into enoprotector icorona. Abayikhathaleli icorona apha eziphunzana, ayikhathalelwanga tu, kuyaselwa abantwana bethu. Uthi mntana thatha imaski, afuna ukufa, uzawusuka kubetha athi ngokongoko. Uthi mntana uzawuphathela mna isifo angakuhoyi. Hayi, khanisithatheni thina maxhosa bethu nasincedeni. Abasemagunyeni bathi bawuchophele lo mba. Asikayifumani impendulo esuka kuhlebe lezobundlunkulu nelisicaciselayo into yokubana ingaba isicelo sethu sokufumana imali ukubana sakhe esi sibhedlele sivunyelekile na okanye asikavunywa na. Esi sicelo besisifake kuba besijonga indawo ezifana neDuncan Village nalapho sibona ukuba nabantu baxinene kakhulu. 200 abantu abathe bophulukana nobomi babo kumasipala ombaxa eBuffalo City ngenxa yalo bhubhane i-COVID-19. Abongile Yankees, kwiindaba ze-SABC, ndiseMonti.